Үтеке болуын эфирге сақат сере информационы бери студияға Эдуард Турды. Үліні мостатын тұту үбіләйінің сәттон бұрғаны федеральны қағынаттан тұрылдығы. Республика пробытылыстыва та аспыцыллағы үлеттен аммыл ұғын олықты оқты құрыт жұттаты. Үйдің екес менің өтін әйтті бұл. Нағақыр арқаты бұл. Опсан үгірақан байысы ұялырып тұрдың. Бұл бидің пробытылыстайды бұл пұрғы Республика салалтата әдір үшін айдыры өйір концепцияны сүрінді. Дельный кра хамнаска аклак олор ирхам болон такар. Особенно эдер дагы толи. Эдер да хадди блин, хадди хтарнан. Сарсын үйінжі күске күру алаты гар республика тағы дарқан ұз бұстап кайтылдыға. Үлілі мостатын тұту біләйінің сәттон бұрығының федеральны қағынаттан тұрықтыра барғай тұту 10 бұрығының әрі республика ұйынуға. Қалбыт суматын чағыны кампаниялар ұғықтыра. Бұтуынан Илдархан Айсы Николаев сақа телевидениетігір. Илдарханның кепсетейден бейліге етіннәдді. Кені үлінені ұңырдыр көрге ұңғылларын президент өйір онан бұлғычы тұтулуға ден тоғылуан әтті. Икки кыталыс итимнер туту ирбет оңнақ сирга туруқтағынан бірейгі олы суыстық. Маны тәңі үйе білі олығығар білі өрі онна томпоға алдын үрі үрдінен ағар мосталыт оңғылықтыра өз күрге тұтылынағына мирінеттен мағадағына тия күрдат айынны қасөп болуға. Сақа сиргар сыры айын түгірік жыл тоқтосуға. Бүгіндерге Саға Республикатын бірі өтілістіватын 2019 сыллақ өлетін отчетін аммыл ғынолық тақтыры еттілер. Отчет күн нәйлене арас қалғалақ бопростарының күттін тұста министерістілі бірістіветілдеріттен құру елділер. Абаған нәйлене ғынолық тақтыры отчетка саңо скола балыға тұтутын тұйқа айстыватын бопростарынан күттінілер. Абаған әйлеген түгінші 1971 сыллақы тұтылу бұта сколаты әргерәні қарбақ тұруқтағы сколы респектерігер кірбіті қағызда сыла. Олықты ақтыр саңа таса сколы тұтутын тұрорсаны бұйыл құлын тұтарайға, сөз бейін местелек саңа сколы, итеніне 75 местелек сколы са тұтута сағаланар болла. Нәйлек бүттіуіне әр күппі тұрорсығын бапыруға олыққа керенер әріттен өрілері үгіз. Нағақыр арқаты бұл, опсан үгірақан байысы ұбайларып тұрдың. Тұн бұл білген пробитистайды бұл пұрғы істайдың тұрдым. Оны тұм айындыр емді жөбәді кеп беттеді. Сүз ағыз тұрғырсу келбететтен, отыдан тақа бірігіні толды дейділер. Оны тұн үлі бары дейіні бұл. Барықтақты болдайды. Жон тұғығыр үлі барары біттеғанады. Өтчет күні бағалар 2016 сыллаққа үліға кербет Емельяновқа комплексіне тұтутығар, ететер сетім керерін тұрорыстылар. Өтчетуғар үлге қағайысты біліхеттері местетігер оларан үлілілерігері, үрін үлгеніндәләтелілерігері ұсылубияда бар болу өте. Бәрі кейдектерін бағалар, үлбәчекі де тұтылдан тұрар, үз сыл болуыр Итені нәйлек ұчастықтағы балығаты әргерәні, түйен, ұлықты оқтыр ордық састақ 49 жон әрейденлі біттен санааларын әтінділер. Өрін тұрабы деп беттеріттен, 2-тінші сүрбе 1 сылғы, 2-тінші сүрбе 2 сылғы бұланға керді деділер. Аммал ұғыр үз күннәк отчет үлетін Саха Республикатын экономикатын министері Майя Данилова салаятчылақ бөлік ұйтта. Население ощущает деятельность и правительства, деятельность федерального правительства и дает очень положительные оценки. Отчет күн амма нәйлегер әлбәқ квартиралақ олырыр жедір сыбайылара үйрілің бұғыға түстілер. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейнеті, Амма. 2019 сыл түмігінен республикаға Россия үрдінен ұтылы бұд қаздағыны националіне бұрайек олыққа кейден үлеләді. Республика салалтаты бұ бұрайектері елен сағалан, контроллан, нәйленне олығы жағы тұпсырғар үлені ұтыр. Оны сырдатары Павел Никифоров үй студияттан қолбанар Павел Дороба істебет. Эдуард Дороба аспыцылғы республика нәйленетін ұлығыр жағыр чөпчола тұғыламыд 12 националіні бірге көлілді. Олардың мен құтталы суа қачысты балақ суалар тұстарынан онына культура ден бірегектері судыргы соғысты кәпсі еқпін бағарамын. Қолы бұрдур болақы кетігінші 19 сылғы республикаға 145 километр 900 метр ұсталақ регионнағы аян суала нормаға петтергін оңғылды бұта. Ол есігер кердіққа кәбәйі, горнай, мәңқаңалас ұлыстарғар бар 145 километрдің тақса ұсталақ
тахталах суолар участоктарын саңардан оңру болбута. Оны серге қумнас, амма, яны, анабыр онна нам суоларгар 100 километр, 500 метр усталах аян суолын өрмеуінне әхін болбута. Маннаны Джон Тоғуырханын олар жоқ суола тұспарақсан ағылар кейін көрекка аспыцылға қолбан елбен уапсая сүрбе 5 километр, ағы 100 метр усталах улысы суолары оңғылы бұттыра, саңардалы бұттыра, капиталнедік өрмеуінне міттіра. Аны байыл 2-тіңінші сүрбе сылға национальны бұрайы хитінен суолон ору салғанан барар, оны 4 миллиард 200 миллион қарчы урулын тұрар. Барыта 205 километр усталақ суол нормаға петтерген оңғылуақтақ, бұ аспыцылығыты тәңнен көрдіқі бұ ұрыққыттан қолыбыра сүйтбе 5 бұрығынын әлбәқ болған тақсар. Онтын культураны лаққа 2-тіңінші 19 сылға бала чәсетігі бар, қолыбыра культура бейектерігер библиотекаттан сағылан тоқ бар кейіне театрдарығыр, паркаларығыр, клубтарығыр тие опсая 7 миллион сүйістердің 2-тіңіншітін тақсақ саңына кесіл жібіта біледімміт. Оны ағын националіне бұрайы кейтінен ұсалдан сұйырдағыр айылғы дейін, оны ғорна луғын жекімдетігір культура жиелері тұтылылан үләғі келбіттірі. Маны тағынан ағуан бір культура жиелері саңа абаруудыванының қатшылы бұттыра. Ағыз кейіне салада бар болбыта. Нерінгіріге беркакит бөлігір бары түнен қатшылы бұт бір моделіне библиотека өлілі бұта. Оғай аймақ искусствуатын сүйірбе 5 әбейегір сәтті 15 пианина тірерділі бұта. Проектінен сүйіз бұған 5 кейі культураға сығаннақ идеттен тағымын үрдеп бұта. Онтын 2-тіңінші сүйірбе сылғы бұлан кен, намылуғына пандығар саңа культура кені тұтылуға. Тек сүйі оны жоққызғыға муниципалы библиотекалар моделіне стандарт деңгі ұлығыран топсарылығықтара. Оны 292 кейі идеттен тағымын үрдет еға. Бұт елді бет проекттары тағынан аны 10-10 бар, оны кәнігі кәпсиеқ бет. Эдуард. Павел Хитнерингейін мақтанавын. Жокускай Гротос Кололаргар бунеделенен карантин тоқтуға маннық бағарыны курат санитарно-эпидемическай қамығията очеретта мұнегарылынны. Онан ос кололаргы юрек олуңы сүрбе 5 күніттен салғаныға. Санатар болуға карантины олуңы 6 күніттен 16 күнігеддері білдер біттірі, онтан туму жан көрдіріте үрдік болан олуңы сүрбе 5 күнігеддері уатан бір біттірі. Кәтен көрі үнтімі күнен түріғыттен үхігердері хастақтырға түрдіттен хеттетігердері, хеттетіттен 14-гердері, оны 10-тон үрді хастақтырға әбіт баруқнам табытынан хебәстен, олыны хүрбет өткініттен үйерек сағаланыр тұғынан бұғары ұлылынна. Ол құрдық олыны хүрбе үз күне үрбілгі түбәр, олығын үрбілгі түбәспіт бірағаны күне пандемикка сағарайын бербетін бұғытыттан үйерек тәғін олыны хүрбе 5 күніттен ағылыныға. Сарсын өйінде күскай құруға алатығар дарқан ұс бұстапқы ұтылылар саға серін темір ұстарын сүрін түйілгеті ұстар да көрәчілі дәбіребілін ұлар. Бұлғы тәрін тұқ ұратылақ боларын туынан дарқан ұс пресс-секретәрі Гаврил Андрусов кепсиға. Гаврил, өте өке болуың? Өте өке Улахан улары сух, олкурдуотан сыллата болар күрәктигилер бит, олкурдук бастын ас бухага, бастын булт бухага, оннотон усуран аңухулак бухахтен үст номинацияга күлестеги болуга, олгынан баратон кыралан улардыгылар баалар, олкурдук быйыл сахабиллер уха, духовнас академига мандарус, улахан бистапката турууга, одна кине оңорбут билиахтара, окурдуготон государственный дума депутата Федот Тумусапка тус коллекситигар турар, оңоктаргар тие, оннотон кине аяр суруяр үлетин баратын көддөрөр улахан бистапка турууга, оннотон мандары хергечилер келен көрүктөрүн, истиактарын, оннотон бу бистапканы агалбыт терибит жонукта кепстиактарын сөп, оннотон быйылгы күрактыгыга бихи география бут кытачы бут аксана эбилле турар. Окурдук барылан хаяпканан сетте онча ус кыттарга кыттары буланынар. Оннотон 12 улус, онна жокускай курат. Ырактарына тер буллакка сунтар, өлөн, эжиген, томпо, оннотон бирүү белек онна кийин улустар бары керете кыттарлар. Тэ кийик ус кыттар буллай. Билинги тургунан хетте онча кийген, оннотон бу үс көрүнгөттөн алата кылыбыр хама элбех кийи кыттар көрүнгөр бастын булт багар бүгүнчө кийи кыттын сөп ас багар эмне төрдөнүн такса, оннотон уу суранга
онгулака уйл ки элбаки кттра күтүлдер тогай тақатаманда устар га эрү болгонда итилдер онтан бу бастын устар дагана бу усуран онгулак бахак бие хаме үрдүксине бул буткарды бүлбиттен мандарус онтан жубиһи жүлдүр себептилен расарел бүлүгүн онтан бүгүн кттри үлхер Россия кудохниктерин союгун тилене жолстан байтнафтаны эрү беледен этелдер онтан билинги сакаһерин тимир устара улакан бустапкаларынын Москвага Санкт-Петербурга о мухтахридергер сылжалдар онтан онна кайтак онгуктар сыналларын чакчы билелдер онтан быйылгы усуранын улах быхакка керексе биле болгонтону улаканды урабыт. Кетен көддөккө көддөк эн кетен көддөккө насылаксын онгук тама устар тамнара улар ярды үрдүрдү. Султан сыл конкуренция күйрен ихер онтан устар сүрдәк мындыр җамбыгытнан күрәк тигиге оңгыллар балыгыннага сөптү бәһәр аны онна кайтак бастын көрдүрүне оңгырар тугар рүт ол куйдулар онтан бу бие күрәк тигибит кырҗыкта онна чакчы бу устар оңгыктара бу күрәк тигигәрә күлүмүрдүр чагылыныр бу бакка җиң олыкка колы булка алка эти аха астырга оханар гадаган тухалак буларын тугар сөптәк рдел билдере турарга кагылабыт онтан бу ел гыды күрәкте хиттиң аһыннах олар әр кырҗыктах булыдан эринен туран белети бит оныттан бу териячилар хин үлләү бит эр булла бе териер комитет пацалы Николай Акимов халалтатнан тон бу 10 ел стадыгар хин үр як бит та әлбәттә оныттан урукку сыйгалар бүдән катлабакка кагылабыт оныттан механа бар чакчы бу агадай дөкөмүскәчләр көннәргәр сөттәк җиңнәк эр батурдарга анаммыт баккан брахник түлгө болууга ден эреднер бит. Гөвил беги бери битер келен кыттыккар мактанабын. Билген реклама ал кенеттен мандык сонундар кеп сыйып бит. Бүгүн анды дүгө экскурсия уттар иделек күндөрүн билетилдер. Көрдө көрөт, баарыктакын, түгүн дирегири, түгүй тарый, үрген экскурсия вот постоянно аңыктах билетте. Агадой дулу сиритин кемгер илмин күлгө кыргыгы саханоротун өйттен санатыттан сүппет. Мине хам бу байкаңылы безвеси правав жүгүрдүгү жылда аны бу 2016-лакка Эжи Месникова Татьяна бу көрдөн булбута. Бүгүн чурап чекетерилтелер кадрларга строевой камыга күрөс буланасты. Эге сонуну көрөгөт. Келер 5 жылга үйрөк телетелдерге көрүлөр бюджеттен үбүлөндөр месте сыя эбиллиге президент Владимир Путин баарытынан 70 миллиард сол кубай көрүлүүгө. Тузда бу государство баалыга кыттыла госсовет президиумуну онна наукага үйрөк тәңге сүбө муннягар ырыттылар. Онна Илдархан Айсен Николаев кытында. Муннякка науканы этенне үрдүк ону тәңге ортан ал үйрөк тәң тегин сыйныры туунан жүллестилер. Илдархан билетебитнен дойду президентнен субъекттер салаячыларыгар наука этенне үйрөк телетелерин кытта ыксы ситимнеякты күлелилергер сурдактады. Ортан ал үйрөк телетелергер болгомтону тухайырга ыйды. Отон республика салаттата эдер учуун айдыры өйүр концепцияны сүрүнүүгө туста бопуро уанна ситиини кыалганы бүгүн премьер Владимир Сулодова кытта көрсүүгө ырыттылар. Наука экетигер эдер учуун ай аксаанна материальный техническая база мөлтөк таздойдуга билини дириңетер сочо кыыллыба деген учуун айдыр эттилер. Маныха Владимир Сулодов эдер үлөхеттери Эдерлеттер арас чинчиини ыталларга сөптөк кыык үйөс күйөк тәгән үлөлөрүн тугага таарыга терек бар булуктагын билетети. Маны теңе социальный үй бүлге болгомтону тухайыкка ол хигер бырыгына суук ипотека кредит бастыгы төлөбүрүн сумматын атчаты бопруун үйрөтөн көрүргө этти. Новый облак говорили, что джиндор, то, что основной хюрин хиллер, именно эдер олор были на глазах бу наука. Эрхаттардах, эрхаттарден басыгынан турын, кандидатский защиталыгын, окен там дальше научные статьялар хурьёхыннады, эльбагранлар хурьёхыннады. Сделаны кыра хамнаска аклак олор эрхам болон тақар. Особенно эдер дэгэхтолы, эдер дэгэхтарнады.
Өскөдүн театр гардеробтан сагаланар гир буллактарына түмөл үлөтө экскурсовод кепсениттен арыллар, онон кинилери түмөл сирээ дилдер. Бүгүн экскурсоводтор Иделя күндөрүн билетилдер. Беги корреспондент Екатерина Мусова Саха музей гарсыжан экскурсоводтору кытта көрүстү. Андайды үрдүнөн 16 долару маман эскилети булулуудунан билдер. Олортон бир дестере бу терактаах маманы болор. Туяра Иванова керастабиляк кепсиянеттен сиеттерен түн былыргы уоргалары ыңгордуу бут. Кемкерди устар уккана сурайбат жакчыларын кини исийиттен көтөгөлден туран сеэргиир. Саха түмелин аанын 2014 сыллаакка арыйыгыттан манна ыдыллар терээйини ийлехен эргиен олорор. Итинтен өйгү хатаммыт бир түгени эргиден лабыт. Ан бастан үлөгө кирбит неделебер сразу НВК саңа күн сюжетигер манчар мессиюнун кепсиянын сурадах бербиттери үлөгүн бир түнү багытый баккабын долгуяммын үйрөтүндүм. Саха сирин тарбакка баттыр түмелин седак экспоната материаллара үтүмөн элбек. Ону бартын тиеманан нардан беле түгөндөргө жүрөлөн жоңго серге катары барта экскурсовод нүнү ахар. Бытын кини түмел тулдар тутага тебер сүрөгө дияккасы. Неделяга атчаабыта үстүү түттүү араас түмсүү ол ихигер аагы түүлгелере конференциялар, көрсүүлөр, выставкалар, онон экскурсовод ыйга ортотунан 16-тан итегэ уок араас терээни ыытар. Бу сахам музейгер ааспыт сылга хеттуонтан такса тыгынча киһи келен ылжыттан барбыта. Эттеккө дөбөңүрээри жон эн кепсиргиттен карагы уаттанан сирээ сырдаан келерем дебигис болбатак. Инне гынан талыллан кытаанактык сүймерденен экскурсоводунан атанагын. Аны туран история чакчытын каахтан костоан эрер курдук кепсээхин туунан искусство боллага. Көрдө көрөт баарыктаакын түгүн тирехиргири тугу итарый оно же билеңин таянангын кепсээн кирен бараган. Үлген экскурсовод постоянно агыхтах, билехтах. Түмел үлете бир сирге тепсеңнебет, ургу курдук истенага тилери тарды, бийдер кекелете ууру тутах. 3D халыбынан седах булумнылары экспонаттары көрдүрүү, тач экраңа тыктаран туран кепсеэхин электронный катаалы кото туханылар. Ардыгар аудио гидтер көбө болалар. Үш арастылынан сахалын учылы англискейді посетителдер келенлер ажуык сабакка да жараннар, элтерин аурот түргенник ахтарма арбулактарына экскурсоводтон тутулуга суук биэлере хайдак барыларынан көрүлдөр истелдер. Ол да болар экскурсовод сейилий сехергирин ханлык да техника сол буйбат. Инне гынан келлер кас күн айы билийлерин хаңатан эбии курстарга үөрнеллер. Ыылжыттарга саха сирин бары керетин тиердерге түбүгүрөллер. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чекускай. Илменден тыл сахасын улактоктордун өйдөлүгө санааларга үйелерге кытаанактык олорон калбытаат булар. Тынчы 900-дөн 100 сылла колуну сүрбөйүс күнүгөр илмен күөл муугар кимен кирбит 19 кайер бригадатын байыстыра өстөк күстө кутуттан немсектубуттары. Ол каана кыргыгы булан аспыта быйыл сеттуун сетте сыла. Минилибер илмен тыйсыл життере кааннактастар. Бу таастартан сагылдан олонко жете илмен тыйыс тыыныден терээн улуктоодо. Кытарка юңна карақ улағыл жеттер илиттен илиге берілден кен көрюге олонко жетігер көхіннілер. Итік илмен тыйыс тыына ден терәйін олықтырын толы көрбуд 19 қайыр біргәдетін сақа бойыттыргар ананна. Қайыр бін шүбірген келбетін кен 19 қайыр біргәдетті ұрғыс болан илмен көрі баран ендім бұл болып әтуеген. Албан аттарга сүгүрүен актыы кие олус истиңнеге асты. Манна сурыячы Елена Антонова күнсүккере сериге кайардак саллааттарга ана бул коонноро сүрөктенне. Үтүктүкекериете үпүрүңеттеригер каанык улуур баастак ытык илмен таастарын кимере сүгүрүе санан кересте билине калбыт. Онтон сунтарда политнеске лицейге армейске чемоданден быстапка чакка элбада кепседе. Мен хам бу хойкаңылы безвеси права вообще курдук жута оно бу 2016 жылга эжи Месникова Татьяна бу көрдөн бул бута.
Мен әхем документы нағалым Николаев Никита Сафонович джен. Оны медальдар нағалым туаққа, хуба акцияға. Мен қоса әхем әріге ғылыспала ұты, онтан төттайым то армия ғылыспала ұттыра. Онтан бейдестері бұ танкес шлеманы алыптыра джіннәх. Ол ұнырық үр түгенге, илмен көлігер біліңі тұрғынан 34 сонтар бойыттыра күттіңі бұттыра білілер. Өссі да әбілі тұралылар. Мария Кабелян, Вардами Сергеев, Сақателемента Сунтар. Национальный библиотек үләйттері күлінелер 6 ғылары ден социальный солтыла қамсағаны көгіләйттілер. Кенелер бүгін 5 қырыджа асқасы ден ағадай дөкемізге әтчілерін күнінен әғаддилен тұран бәлік туақ тұттаддылар. Құлын тұтарға волонтер библиотекардар бәтерәнлер ақтығыларын аудио диска ұлыстаны ұлықтыр онына электронны библиотекаға келдеректері. Маннық соучу үйері бол бұтыттан ұғатта сәрі күттығылаға Платон Иванович Харитонов сүргеті көтегілілен қырджа астарға болғым толақтық сығанны алыларығар истинник мақтанны. Он был на Он был на границе. Саллат сүріға әйтенік атта ғусырын кинені Саха театрын артыстары ұлу күйі өрігі дәқі білуігір онына бойын сүриятчы Тимофей Сметанин төрәбіті сүйіс сылығар анылылар. Қартынаға 2 кәмі 6 ғары, біліңі олық етені оттақ сірі 40-тақ сылылары. Оны ұқа біліңі кәмі сүрін геройын Олег Уваров, оннято кине қарағынан уот күргіғіні күрдат аспыт сүриятчы Тимофей Сметанин олығы арылылар. Кені обырағынан Саха театрын артыға Дмитрий Татаринов ұрыйды. Кенені ұстуы үз сылла ата сағаланан айыр бөлік намыңа Покровскайға Джукускай күті сілдерінен үліләді. Сұриятчы фронттан өттен үтін түрәуіді Чомчуға қала ағыр кәбәйгі ұлылары. Кені кені қыраңы мұсыстыр сүрбе үз күнігер көстірі бұланыны. Это ревит бакине не хублуют. Она была, она были не кем герои, была она музыкант, скрипач был. Бу искусство, где не мне бы это творчество, куда бы я мне солус полыги жердем бут. Ну человек такой воин света ей куда. Он нара, а когда идет говорить тигр фашизму, тары охсус по полах тарна бу были не мне искусство, культуру лехтере мне была она сердик, сердик тугар охсуга жердем нар бу лели хамны жердем. Он ну кем я крюкая бакине. Бүгін жүріпші селенетіні Александр Федотов атынан спортивна комплексі ғар тәрелтілер кірділер ғар строевой қамыға көрес болан асты. Маннық тәрәң күйі сәттуын 5 сылын көрсіюге білемнені шәрчетінен ұтылылы. Ұтылынна Анна Семенов сюжеті ғар көрін. Бүгіннерге жүріпші лұғын өрдінен нехелектерінен күрес асты қолортын сағылан үлі тәрелтілерін коллективтарға тие строевой қамы көрулері ұтырлалар. Бүгін жүріпші нехелеген тәрелтілерін үккерділергер көрекқа барыта хүрбәтші тәрелті күттіңілі. Бұл бұланы бігі бүгін тәрелтілер күрдіргер дебәті майға білімдіне күрдік қамандаларынан келімет, зводынан келімет қамы көрдіңбіт. Звобудығыр бігіға 36-та, коробка бұдығыр 36-та кей болын, 36-та болын қамты бұд. Оныттан әтенге қамты бұд, 100 месте болуыд, 5-тенше 1-6-тенне сертификат болуыд. Таңыспытын, хаппытын, бұлырын коллектив кәрін ара деген бөбіт. Күрекқа ұлысқа тәрелдебіт, үйен армия қолыры әме келен саңа формаларын кәтін қаман көрдетілі. Бұл қазбет дейте 10-ны түгінші сомала бүдін комплект таңығы үтчет министерстіветі 10-ны ұлыс үтчеті патриотизіскі етеге анан көрбітіптергер ұлыстағы үтчет салата үйен армия істерге ананыл бұд. Ос қолауды қасередайы бастырайыне олар үйен армия іске бәстерден 10-ыз қыласқырлы. Середайы бастырайыне онына Бұл патриотизм онына ұлу көйі 15 сылғарына мүттерәйін ұлу сүрдінен бір сетімін әқті күтілдір. Сүрін сұйыла аны сағыз көйі парадығыр білімнені. Аны сағыз күтілдір парапытын үйемейін 9 күнігер барыса ұлу сүрдінен нәйлектері келдерен тұрамыд. Үст түйін шаттан тақса кейі күттіяқтақ. Онына білігін нәйлектер бәйбәлері келмейін білімнені әкелдір. Ол білімдейлеріне мен чугаған істәні айы тиемміт, строевой сұмыдыры көріқті әқпет. Бұ күрдік күйі үргіддіқ күнін чөчілі бұд строевой қамыынан, ұлахан қорынан үрдік тағымнақты көрсерге жүріпте ұлғын олық тоқтыры білімнер. Сылын ақсын балтыра түгінші ғылы қорылдыр ден победы үретін бұйыл төт түгінші кейді ұлыруға.
Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидение Тетюрапчи. Ректор Кубага спартакиадаға сылу ұстата республика үрдік үйреғаны кағаларын балтара тұғынча ұстудияны оны үлеті күттіға. Көртейіне бүгін жүкізкәге үрілі қарайдылар. Манны 19 команда спорт 11 көріңәрі сыл ұстата елін келін түсіңіға. Бидилан оны командынан бастауыптыр ақсын ойға аттықтыра. Спартакиада сүрін сұрғынан ұстудионлар оны университет үлеттерін спорт массовай көріңәр сығыры болар. Көшелерге баскетбол болу тұрыш. Бо беги комплексная спартакиада вот бастуи корунга болар. Вопсая комплексная спартакиада вот он бир корунг тантурар. Ол он бир корунга он уж крахте гини тахпут. Баскетболга эрден чуече. Он на волейболга эрден чуече ден тюет туспа крахте гивалар. Он вопсая крахте гивит он уж болар. Беге бүгінгі сонымы тетеннік, республика бүт сонуының беге кампания вот интернет сайты гар ағын көрін, истин, хетенге болуын көрсе қадирим.